Te jak, 6ta bajilo, bhante hobo, ar ekkan hoda huniyo. Ekka jehetu ihun gabucche do, to jiun de, gabucche do, tara udi je ekkan hoda hongo. Sroddheyo Bonobhante hoda. Iyen do, iya, ei gabucche jara, bujo? Mane hi bele prarthona gorana dorkar de? Pachan jinis bele prarthona gorana dorkar gabucche unor, bujo? Ei ek olode sotpatro. Sotpatro mane hi? Gom jamei. Sotpatro. Ta dui olode suputro. Gom pu. Obaddo pu ole gom nei. Obaddo pu ole ma hoda no suni, babo hoda no suni, tore ekdagi mayo maron, babo maron, senne no degong. O, ei ek olode hi de sotpatro, te suputro, tarpor, iya, ei dhoni, mane ortho satto age senne ai. Te tarpor olode gyani, dharmik, ei pachan. De sotpatro, suputro, dhoni, gyani, dharmik. Ei pachan ole mileunor suk oi bele ihu jibonot de. Aro onno dike hoyene, tinen jinis magiba hoyede. Sotpatro, suputro, moronor por sorgo. De, mane sotpatro, suputro, dhoni, moronor por sorgo. Karon tui dan sil bhabona no ole do, dhoni no ole do guri no pare. De, esenotte upasika une iyen tomar prarthona hi gura puribo de, dan punyo guri gura. Sotpatro, dhoni, ar olode gyani, dharmik. Dharmik no ole tui hi hon no jai tole je no hebe. O, ukku judi mokkiye paide oi, o, rujare judi ekko mokkiye thik guri dili. Like, judi no satte tole satte hebo ni? No hebo do, o. Tumiyo peba ni, o. Te senotte mileunore hoyede, iya, tarare sadinota dibatte. Sadinota judi mileune pande oi, tara dan, sil, bhabona, punyo, mono hujiye guri parle, tara dan, sil, bhabona gurinei sorgot jei paron noi. Iyen ekkan hoda doccho, tui judi upasok, tui judi odharmik ode, mod kha oye ode, odhormo ullo ode, ruja amare ani pallon ni? No pallon do. E? O, ei, onumoti do lo puribo hitte. Tui judi hotte ase bhante bhante no laibo. No, mane tui dhormo ullo ai dhori na, no mano jai. Te ani pallon ni? Ei thik senne gurinei mileunore sadinota diye puribo. Morot jara agon, morottun sedokke mokkunore sadinota diye puribo. Tara dole dale dhormo gottok, dole dale punyo gottok, se dole dale tara huji mone dan sil bhabona punyo gurinei tara muri mure sorgot jadokkoi. Ne? Haron tui odinot guri thele, odinot guri thele edokke ei je pattor bejeye, jiyamai bejeye thele siyot jiyamai udi pareni ekkena. Udi pareni, her tar udi pareni. No pare do. Te senotte olode siyen hola mela guri de puribo. Goro tumi. Uye tar mok uye de sibe. Tor ji uye de ai. Te tumi tarare judi ami je sabot ragode oi, tahole tarar mon sottome khorbo thebo, sigon thebo. Tahole se monanno dan sil bhabona gorleyo uccho puccho odo noi de. Ei senotte olode sadinota diya puribo jiunore, puonore. Kintu ekkan hoda agede, sadinota hidi orjoner seye rokka gora kothin. Kintu judi sadinota pine judi sudur budur ole, tahole no olo. Te sekkene, sekkene o dol nei obo aro, sekkene, sekkene ma babor mu, iya, adamir mu sekkene nosto oi jebo goi. O, sekke puri, iya, no tebo sekkene o. Te senotte tumi hi prarthona guriba de, hoyar? Sotpatro, mane gom nek, gom pu. Gom nek mane olode duri te dharmik obo. Te hidi dan sil bhabona otte bada no dibo. Te gom pu olode to hoda sunibo, mabo hoda sunibo, mabo hoda dhuribo. Obaddo no obo, ekdagi ullo gorom pu sa o. Te obo dharmik obo. Tore dhormo punyot nejebo tore. Dan punyo gotte utsaho dibo. Te giyani obo, giyani bolte hidokke, ei iya, dudi, ei dan gotte kormo pholor proti gyan no lage na. Ei se kormo pholor proti giyani obo. Sari ajjo sutro bicchej guribo bela dan sil bhabona darai sorbo dugottun mukti oi pare, sini bicchej guribo. Ei senne sari ajjo sutro giyane giyani ole, tahole sei nekkun gom meye ai de. Onno dige tui duni majon pele udi ai. Tui duniya dine rede mot khai senne manuj bader sede ragon. Negore osan, mogore osan de don. No agon na senne. Te senotte olode jate tumiyo punyo goro, jate jehetu gorot jekke thei no heba, je heba goi gom jami po para. Oni? Gom jame pan para, jate edokke guri toma gorot thatte jedokke dan punyo guri patton, sen guri jonommo guri paron para. De, sen guri no ole odharmik iye pele, mot iye pele, satte no pele, sekke hudu dhormo punyo guribe, sekke bana holojje bejal obo. Jate sen no obo para, sot de Bono Bhante huyede, sini prarthona guribatte de. Te bekkunor senne gurinei tumiyo gome dale soli paro para, gome tumi nijore rokka guri paro para, punyo gurinei guri, punyo manjore hidi, ujunni hidi poripunnota gorai, ne? E siyen biswas guriba, e punyo manjore hidi ejal de. Te je ekkan tumi tomare bappune je lokko lokko tenga horoj gurinei je lega pora sigela, te toma bappune tumi hobor pode na, toma jiun no thebakke hobor pode na, jebakkoi. Jebakkoi, poro poro jebakkoi, tuo lokko tenga horoj gurinei sigela de na, sikkito gore lakke noi, hitte gore lakse? Bobissot ekkan agede tomar. Se bobissot jibonan jate sochchol oi, sundor oi, dole dale suli paron, samajik bhabe somajot jate ekkan manujor moto manuj oni oi, tenete dol samajik bhabe suli paron para, somajot mu por guri suli paron para, sikke sikkito oni oi suli paron para gurinei guri gorottun te no hebak hobor pana sotteyo lokko lokko tenga horoj gurinei sigiyode o. Te senotte olode te ma baboro jate sunam tumi rokka guri di paro para, onno dikke bappune maune tara do jiddur paron chesta gollak. Te ekko olode tumi sikka sikkito oyo, chesta guribade jate gom sagori po paro, po para ayo. Te senne sagori pele, enne gurinei tomar je sroddha age, biswas age, ei sroddha biswas dan sil bhabona gurinei ei bobissot jibon aro ujjol guri paro para, dol guri paro para, ei ashirbad gurinei guri tomar unnoti ok, sribriddhi ok, ei gyan sotto iyeni purihani no ok, ta tumi je lega pora sikke sikkito oyo, ei sikke loi tomar je ekkan ei iya orjon gojjo, mane o hi hoide siyan ekkan bidya certificate je ekkan orjon gojjo, sei siyan jate siyanor maddhome tumi jate bobissot jibon tori sale paro para. De, te bekkunor suk ok, mongol ok, ei Mongol Sutro banir darai jate mongol ejok, sroddha Bono Bhante huye, Mongol Sutro bani jiddurottun suno jai siddurot bele omonusso thei no paron, omonusso je pan, diyam sroddha Bono Bhante huye de ai de. Senne omonusso upodrob hadi jok, ei Mongol Sutro darai jate mongol sadito ok, ei punyor darai je pinno dan diba bhikkhu songhore, ei pinno danor darai tomar jate jonmo jora bedi mrittu dukko, ei dugottun mukto obar hetu ok. Ar jara tumi sagori ba, ei lega pora sikko, tomare senne ekkan sot, ei sagori bari pebar senne ekkan hetu ok, sagori bari pene pei jate aro dole dale dukko dan sil bhabona guri paro para de. Te bekkunor suk ok, mongol ok, ei ashirbad gurinei guri mo hodan sej guri dilung.